Achitofel i disè a Assalon: Lassimi sielzi 12.000 oms e cori daûr usnot a David. I plombarai par mieç cuant che al sarà strac, scanât. Lu spaventarai e dute la int che sarà cun lui e scjamparà. Alore jo o colpissarai dome il re, e ti tornarai a menâ dongje dut il popul, come une nuvice che torne dal so om. A ti ti sta in cûr di copâ dome un om, e il popul al sarà dut salf. La propueste i lè a Assalon e a ducj i anzians di Israel. Assalon però al disè: Clamait ca ancje Cusai l'archit, che o sintìn ancje ce che al pense lui. Cusai si presentà di Assalon e Assalon i disè: Achitofel al à fevelât cussì e cussì. Vino di fâ daûr che al à dit lui? Se no, dîsal tu. Cusai i rispuindè a Assalon: Cheste volte il consei che ti à dât Achitofel nol va. E Cusai al continuà: Tu sâs benon che to pari e i siei oms a son int di valôr e a son invelegnâts tant che une orse salvadie che i àn puartâts vie i siei piçui. To pari al è om di vuere, nol lassarà che i siei oms si fermin vie pagnot a polsâ. Cumò lui si plate in cualchi çondar o in altrò. Se di biel principi and è cualchi muart tal nestri esercit, sigûr che si slargjarà la vôs di un fruç des schiriis di Assalon. Alore ancje il fuart, che al à un cûr tant che chel dal leon, si pierdarà di coragjo, parcè che dut Israel al sa che to pari al è fuart e che chei che a son cun lui a son int di mistîr. Alore jo o doi chest consei. Dut Israel, di Dan fint a Bernabè, che si dedi dongje di te, tant che i grignei di savalon su la rive dal mâr, e tu in persone tu marciarâs viers la bataie. Nô lu rivarìn a gafâ par dulà che al è, o plombarìn sore di lui come la rosade che cole sul teren e no sparagnarìn ni lui ni nissun di chei che lu compagnin. Se po dopo si ritire intune citât, dut Israel al puartarà cuardis a di chê citât e noatris la striscinarìn tal riu, fintremai là che no si cjate plui nancje un clapussut. Assalon e ducj i oms di Israel a diserin: Il consei di Cusai l'archit al è miôr di chel di Achitofel. Il Signôr al veve distinât di mandâ a mont il plan di Achitofel par fâ colâ la disgracie parsore di Assalon. Alore Cusai ur disè ai predis Zadok e Abiatar: Achitofel i à conseât a Assalon e ai anzians di Israel cussì e cussì. Ma jo invezit lu ai conseât in cheste altre maniere. Mandait svelts a visâ David e disêti: No sta campâti usnot tai vâts dal desert, ma passe di corse di chê altre bande, che no vegnin fruçâts il re e dutis lis schiriis che al à daûr si. Gjonate e Achimaaz a jerin za postâts dongje de risultive dal poç di En-Roghel. Une sierve a sarès vignude a visâju e lôr a saressin lâts a visâ il re David, parcè che no podevin scuvierzisi jentrant in citât. Un zovin però ju lumà e al lè a puartâi la gnove a Assalon. Alore ducj i doi a partirin di buride e a rivarin in cjase di un om di Bacurim. Te cort al jere un poç e a lerin dentri. La femine e cjolè une cuvierte, le slargjà su la bocje dal poç e a slargjà parsore vie forment pestât, di mût che no si inacuarzessin di nuie. I fameis di Assalon a jentrarin in cjase di cheste femine e i domandarin: Dulà sono Achimaaz e Gjonate? E la femine ur rispuindè: A son lâts drets par chi, de bande da la aghe. A ciririn e no vint cjatât nuie, a tornarin a Gjerusalem. Partîts lôr, Achimaz e Gjonate a saltarin fûr dal poç e a lerin a visâ il re David. Meteisi in viaç e spesseait a passâ la aghe, parcè che Achitofel, sul vuestri cont, al à conseât cussì e cussì. David e dutis lis schiris che lu compagnavin si meterin alore in marce e a passarin il Jordan. A buinore no 'nd ere un che nol ves passât il Jordan. Alore Achitofel, cuant che al viodè che il so consei nissun no lu meteve in vore, al metè la siele sul mus e si metè in viaç par lâ a cjase in citât. Al metè in ordin la sô cjase, po si picjà e al murì. Lu soterarin tal tombâl di so pari. David al jere rivât a Macanaim, cuant che Assalon al rivà al Jordan cun ducj i oms di Israel. Assalon al veve metût Amase, sorestant dal esercit impegn di Joab. Amase al jere fi di un om che al veve non Itre, l'ismaelit, e che si jere dât dongje di Abigail, fie di Nacas e sûr di Zeruià, la mari di Joab. Israel e Assalon a dreçarin il campament te tiere di Galaad. Cuant che David al rivà a Macanaim, Sobi, fi di Nicas, di Rabe dai Amonits, Machir, fi di Amiel, di Lodebar, e Barzilai, il Galaadit, di Rogelim, i puartarin stramaçs, tapêts, copis e creps. A 'nd ere ancje forment, vuardi, farine, forment brustulît, favis, uainis, mîl, lat caglât e formadi di vacje e di piore, che i esibirin a David e al popul che lu compagnave par che si ristorassin. A vevin pensât: L'esercit al à patît fam, strachetât e sêt tal desert.